E te iwi hoki mai anō ki te karere anei e whakapāho atu nei ki a koutou i Rotorua, otirā i Te Kura Reo o Rotorua 2025. Ko tētahi o ngā wāhanga whakahirahira o Te Kura Reo i tēnei tau, ko te whakarewatanga o te pukapuka hou nā Te Haumihiata Mason i whakamāori. Nā, ko te ingoa o te pukapuka ko Matapēhi Macbeth, tētahi o ngā whakaari a Rurutao, ā, ko tētahi o ngā kaitautoko i te whakarewatanga i te ahiahi tonu nei i konei i Rotorua, ko Reikura Kahi. E mihi ana ki a koe te tuahine. Tēnā koe te manahau, tēnā tātou. Hoi anō hei tīmatanga mā tāua, mōhio tonu tāua kua hinga te ūpoko ariki o Ngāti Tūwharetoa, Tā Tumu Te Heuheu. Kāre e kore he kupu kōrero āu ki a rātou o Tūwharetoa, ki te whānau i tēnei wā tūmatatenga. Ā, e tangi tīkapa ana te ao, ā, e pāorooro tonu nei ngā auere i ngā whārua, i ngā raorao, ā, o Te Ika-a-Māui, o Te Waipounamu, ā, nō reira, kei te Ariki, ā, Tā Timu Te Heuheu, moe mai. Tēnā koe, tēnā koe. Hoki rawa mai ki a tātou, tātou katoa i tēnei ao kikokiko nei, me te whakarewatanga o tēnei pukapuka i konei, i te kura reo nei, i tēnei ahiahi tonu nei. Matapēhi. Ko te reo o Rurutao, he reo e hāngai ana ki tō tātou reo, ki te reo Māori. Koia pea e tahuri nei ētahi o tātou ki te whakamāori i ngā whakaari a Rurutao. Kōrero mai mō te whanaungatanga o ēnei reo e rua, te reo o Rurutao me te reo Māori. Ā, he nui ngā whanaungatanga e mōhio ana tātou, ngā kupu whakarite, ā, ngā momo oriori o ngā mātua tūpuna kei roto i ēnā oriori e kitea ana, ā, ko ngā kupu, A rerehua nei e whakamahia ana e Rurutao, e whakamahia ana e ō tātou tūpuna, ā, e hia kē nei ngā pātere, ngā oriori, ā, e waiatatia ana, e pāterehia ana i runga i te papa o Tātāwhāinga, e rangona ana ko te rerehua, e rangona ana ko te ngākau hīkaka i roto i ēnā kupu, ā, tae rawa mai ki tēnei whakamāoritanga a Te Haumihiata o tēnei whakaari. Āe. Hea te hua? Hea te hua o te whakamāori i ēnei pukapuka reo Pākehā nei? Ā, ko te tuku ihotanga tētahi o ngā hua nui, ko te tuku ihotanga o te reo, ā, ki ngā whakareanga o nāianei. Ā, e mōhio ana tātou, ā, e whakaako ana, ā, ko ngā ku, ko ngā pukapuka katoa o Rurutao i roto i ngā kura, nā, ā, kua whakamāori a Te Haumihiata i tēnei, ā, hei rauemi mō ngā kura kaupapa, mō ngā wharekura katoa. Ā, anō nei, ā, kua tino mau i roto i te ngākau, ā, o tōku whakareanga, a Rōmio me Hurieta, ā, ēnā tino whakaari o Rurutao, ā, tēnā koe, tungāne. Te tangata whai rawa koinā Te tangata whai rawa e. Te tangata whai rawa Tika rawa atu, tika rawa atu. I te wā e rangatahi ana. Tino, tino. Ā, me ngā puka, puka katoa, ā, whakaari katoa o, o Rurutao. Ā, i tēnei rangi tonu nei, ā, e whakatinana ana i ngā kupu a Te Haumihiata. Tēnā koe, rawe tēnā kōrero. Ka mutu, ko Te Haumihiata tētahi o ngā tohunga, me kī au i konei, te tohunga ki te mahi ēnei momo mahi, te whakamāori ēnei pukapuka ki ō mōhiotanga e hia marama, e hia wiki rānei i e mahi ana kia oti a ia tēnei pukapuka te whakamāori, he aha hoki ngā momo huarahi i whāia e ia kia oti i a ia tēnei whakamāoritanga. E hia kē nei ngā huarahi i waimarie i āna mahi whakamāori i a Rōmeo rāua ko Hurieta, ā, nā, ka whai tēnā huarahi he tō mai i ngā āhua, i ngā putiputi, i ngā rākau o te Māori, i ngā tikanga o te Māori ka tō mai ki roto i tēnei pukapuka, ā, e nui te hono o te ao Māori ki roto i tēnei te pukapuka te whakaari matapēhi, ā, nā reira kua pērā anō Ā, me te mea hoki, ā, ahakoa he whakamāoritanga, ā, tēnei, e kitea ana ko te ū, ā, ki ngā hiahia o te hau kia noho mai, ā, ko ētahi o ngā tikanga o ngā āhuatanga Māori i roto. Engari e mau tonu ana, ā, ki te, ā, ia o ngā kōrero. o Rurutao. He rawe, he ataahua e hikaka ana ki te mātakitaki i ngā mahi whakaari ka kawe e koutou hei roto i te roanga o te ahiahi nei, kia rongo mārika ai mātou o Te Kura Reo i te ataahua o te reo, i te ataahua hoki o ō pukenga whakaari, Reikura. Hoi anō rā, ki tētahi atu kaupapa i te mea katahi anō Te Kura Kaupapa Māori o Hoani Waititi Marae ka whakanui i te 40 tau o te kura. Kāre kore i reira koe, Ā, he aha ngā, ngā whāinga, ngā paeroa rānei o te kura mō ngā rā kei mua i te kura? I te mea, mōhio ana tāua kua tino angitū te kura i roto i ēnei tau 40 nei, kua puta ngā raukura pēnei i a koe e tū nei, ana. hei kawe i te kaupapa ki te ao whānui, engari te 40 kei mua i te kura, pēhea ana te āhua o tērā? Ā, ki a au, he, he nui ngā momo āhuatanga kaupapa kei mua i te kura i roto i ngā 40 tau, ā, kua nui haere ngā rauemi i roto i ngā tau iti nei, ā, nā reira ko te hiahia pēnei i tēnei pukapuka nei a Matapēhi, ā, kia haria atu ko ēnā pukapuka hei rauemi mō ngā kura kaupapa, kaua noa o Hoani Waititi, ā, engari, ā, mō ngā kura kaupapa katoa, mō ngā kura auraki katoa, ā, tae atu ki ngā kaiako. Koirā tētahi o ngā whāinga nui o Te Kura Kaupapa Māori Hoani Waititi, kia puta ngā raukura hei kaiako, ā, mō ngā tamariki Māori ko te tuku ihotanga o te reo me ngā tikanga tētahi o ngā tino whāinga. Kei tua o Kapenga e hoa, kei tua o Kapenga o korero i tēnei rā ka mihi te ngākau ki a koe ko rangatira katoa te karere i o kōrero i tēnei rā ka mihi Ki a koe te tuahine Reikura Kahi tēnā koe. Hoi nō rā e te iwi rongo rā koutou ka whakarewahia te pukapuka nei a Matapēhi hei tēnei ahiahi tonu nei, ā, ako ake nei ka tau atu ki roto i ngā toa hei hokohoko mā koutou mā tātou katoa.